E aña aki nos lo ta presente na Aruba College Fair ku lo tuma lugá na Renaissance Convention Center dia ocho ku nuebe di novèmber. Nos lo tei na booth number 21 i 22 pa informá hóbennan over di e posibilidatnan ku tini den hospital i mundo médiko pa asina informá nan si nan ainda nan no sa kiko nan ke studia. Kisas nan tin algun duda, kisas nan sa kaba kiko nan lo kier studia, nan ta interesá den mundo médiko. Nos ta invitá nan pa pasa serka nos pa haña mas informashon en kuanto esaki. E departamentonan ku lo tin presente na Aruba College Fair na nos booth lo ta di laboratorio, OK i tambe nos lo tin trahadónan di functiekamer ku lo ta ei pa duna mas informashon en kuanto nan disiplina. E ta di sumo importansia pa nos hóbennan por sigui studia den e ramo médiko pa motibu ku nos semper tin un nesesidat di trahadónan den e mundo médiko, tin un eskarsedat mundial. I pa anos e no ta diferente, ke men e hóbennan ta nos futuro i nos tin ku sigui informá nan i inspirá nan pa asina traha den un di e ramonan di trabou di mas bunita ku tini, kual ta duna kuido di kalidat na nos hendenan. Si trabou den mundu médiko ta interesá bo, si bo tin kalke duda ainda, si bo kier sa mas, nos ta invitá bo pa bini na nos booth number 21 i 22 dia ocho i nuebe di novèmber. Asina bo por haña mas informashon di nos i bo ta wèlkòm pa wak e diferente demostrashonnan ku nos tin tambe. Nos semper.